די עיקר חטא פון די מרגלים איז געווען ונהיה בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם, דאס אז דו האסט דיך געהאלטן ווי א loser דאס וועט איך שוין מוחל זיין, צו מיר פון דעם פארהאנדלען. וואס פאר א שווארץ יאר איז דיר אנגעגאנגען וואס דער מענטש האלט פון דיר? וכן היינו בעיניהם, וואס גייט דיך אן? וואס קומסטו יעצט אהער זאגן זיי האבן אונז אויך אזוי אנגעקוקט? וואס איז דיר א נפקא מינה? ווי גייט דיר עס העלפן עבודת השם ווען יענער לאכט פון דיר, ווען יענער גייט דיר דאס טון, זאגט ער דאס איז געווען די עוולה וואס מען האט געקענט טון. ס'איז מיר אויסגעקומען, כ'האב גערעדט די וואך צו א בחור, און די בחור איז מורא'דיג מורא'דיג צעבראכן, אה, האלט פון זיך גארנישט. כ'האב אנגעהויבן אביסל רעדן מיט אים, אביסל אריינגיין אין די געדאנק, עך, אפשר, אפשר האט יענער א בעסערע, ער זעט אז יענער בחור האבן מער ליב יענער בחור, הלוואי ווען איך וואלט געקענט זיין מיט יענעמ'ס תכונת הנפש, וואלט איך געקענט זיין, געמאכט פארן אז אנקומען צו א צעבראכענע מצב, וואס זייער אסאך אינגעלייט, זייער אסאך ווייבלעך, זייער אסאך מענטשן דרייען זיך אזוי ארום, אז דווקא דער געלונגענער עושר ער איז גוט, דער געלונגענער דיין ער איז גוט, דער געלונגענער יענער גוט, אבער איך האב נישט קיין שום פלאץ אויף דער וועלט, איך בין גארנישט גוט, און ער איז זייער זייער צעבראכן געווארן פון זיין מצב, און. כ'האב אנגעהויבן מיט אים רעדן, כ'האב אנגעהויבן מיט אים זאגן, געב א קוק אן, וואו, פון וואו expect סטו אז דו זאלסט קענען וואקסן ווען דו אליינס, דו ביסט באבאס אויף דיר, יא, ס'איז דאך דיין, דאס איז דיין גוט, דו ביסט עס. אויב דו זאגסט אז דו ביסט גארנישט, איך שטעל דיך פאר, איך זאג פאר דעם, פאר דעם בחור, שטעל דיך פאר, איך walk אריין א הוט store, איך וויל קויפן א שיינעם הוט, א געשמאקן הוט, און דער הוט סוחר הייבט אן זאגן, און ס'איז א market דארטן, יא, ס'איז דא א הוט store, לעבן דעם דא א drug store, לעבן דעם איז דא א קליידער store, קעגן איבער דא א געשמאקע פיש store וואס מאכט אלע מיני פישלעך. שטעל דיך פאר דער הוט סוחר הייבט אן קודם קרעכצן, איר דארפט א היט הרב שפיצער? איך ווייס איך ווייס איך האב היטן. okay פיין. איך זעה דיך דא היטן. איך ווייס נישט אז ס'איז גוט. איך ווייס איך בין א גוטע סוחר. אפשר. ער ווייסט איך קען זאגן ווער זאגט איר דארפט א היט? אפשר גייט ער קויפן פיש. okay זאג איך אים רבי איד, איך בין געקומען קויפן א היט. איך גלייב אין דיין היטן ווייל איך בין דאך אהער געקומען, דא דא נאך פיר סוחרים וואס פארקויפן היטן, איך דארף דיין היט, און איך בין אהער געקומען פאר דעם. so ווי ווי שטארק מאכט א ביזנעס חרוב ווען דער owner פון די ביזנעס שטייט און ער טראסקעט אוועק, איך האב נישט קיין היטן, איך בין מיינע היטן זענען נישט גוט. פונקט פארקערט, ווען דו קומסט אריין א סוחר און א סוחר זאגט ער געב א קוק אן די היטן, איך האב די בעסטע היטן וואס דו האסט, נישט פלעין, וואס דארפסטו א הויעך א פלאכע א קנייטש א גראדע, איך קען דיר אהערשטעלן איך קען דיר אלעס מאכן. פשט איז די מענטש מוז גלייבן אין זיין אייטעם וואס ער האט, ער מוז עס גלייבן, אבער איך איך וויל דיר לערנען א שטיקל חתם סופר, איך וויל לערנען א שטיקל חתם סופר, א קליין שטיקל, איך וויל עס לערנען מיטן עולם אויך, איך האב געמאכט א copy פון הייליגע שטיקלעך חתם סופר. חתם סופר זאגט, חתם סופר זאגט א מורא'דיגע זאך, און די אמת איז ס'איז א קשיא, א קשיא וואס די ברטנורא פרעגט אויך, רגע נאר, ברטנורא פרעגט אויך, זאגט די הייליגע חתם סופר, אויף די פסוק ויהיו בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם, רשי זאגט, וכן היינו בעיניהם, איך זאג נאר לשון חתם סופר, הגם ביי אונז אין רשי שטייט נאר די איינע, די איין גירסא, שמענו אומרים, די מרגלים האבן געזאגט, האבן געהערט ווי זיי זאגן, שמענו אומרים זה לזה, חגבים יש בכרמים בצורת אנשים, דא דרייען זיך ארום, היישעריקן דרייען זיך דא ארום, בצורת אנשים. יש בניס, יש נוסחאות איסה, ס'דא נוסחאות, אז רשי ברענגט די נוסח וואס ער גייט יעצט זאגן, שמענו אומרים נמלים הם בכרמים, בכרמים, ס'איז דא ס'איז דא נמלים, ס'איז דא ווערעמלעך, אזוי האבן מיר געהערט. פרעגט דער חתם סופר, איך פארשטיי נישט די לשון, וואס שטייט אין די תורה? ונהיה בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם. מען רעדט פון א חגב, מען רעדט פון א היישעריק, מען רעדט נישט פון קיין נמל, מען רעדט דא נישט פון קיין ווארעם, מען רעדט נישט קיין מוראשקע, ווי קומסטו מיר יעצט זאגן אז וכן, א וואס, אונז האבן געהערט נמלים הם בכרמים. זאגט ער אזוי, זאגט ער א געוואלדיגע זאך, ויש לבאר זאגט די הייליגע חתם סופר, דין הדרך היא, עס איז א לימוד, עס איז א לימוד, א לימוד טייערע אידן, דאדם חשוב בעיני בני אדם אחרים פחות מערכו באמת, מענטשן קוקן אן יעדע מענטש ווייניגער פון זיין עכטע value, אזוי זאגט די הייליגע חתם סופר, ווייניגער ווי די עכטע value, אויב א מענטש judge ט דיך אויף א certain פלאץ ווי דו ביסט, זאלסטו וויסן עכט אז דו ביסט מער. דאס איז די מציאות, און ער צייכנט דערצו, עס שטייט אין יורה דעה הלכות אבילות, שטייט א מצוה גדולה להספיד את המת, מען זאל מספיד זיין די מת כראוי, ואסור להפליג בשבחו יותר מדי, וואס מען מעג מזכיר זיין מידות טובות, מען מעג מוסיף זיין און מוסיפין בהם קצת, מען מעג מוסיף זיין אביסעלע צו יעדן נפטר, מעג מען אביסעלע מוסיף, דערמאנט מיך די נאכט ווי איך מיין פון ר' נחמן ליווי האט ער געהאט געזאגט צו איינעם מספיד געווען איינעם, און געוואלד יעדער אראפגעשטעלט וואס א איש כשר איש ישר די איד איז געווען א בעל צדקה א לומד תורה געענדיגט שס צען מאל, די גאנצע זאך אינמיטן די אמונה איז צוזאמגעפאלן. גייט וואס וואס איז זיין וואס דא דא א טעות מען דארף עפענען דעם ארון דאס איז נישט מיין מאן. עפעס גייט דא פאר, על כל פנים שטייט אז מ'מעג אביסל מער מעג מען צולייגן, יא? פרעגט ער דארטן, פרעגט די תורת זהב, אבער שטייט אין מוסיפין אז מ'מעג צולייגן, קשה פרעגט די הייליגע תורת זהב, מה לי שקר מעט מה לי שקר הרבה, אויב מעג מען צולייגן א טראפעלע, מעג איך דאך צולייגן א וועלט, קענסט דאך פארציילן פון מגן המורה מרעיני, וואס איז די ביסעלע, וואס איז די ביסעלע וואס מעג צו, אזוי פרעגט די תורת זהב, זאגט ער אז ניין, זאגט ער באמת איז נישט אמת. זאגט ער אז דאס איז קלאר, צוויי זאכן, צוויי תירוצים באמת איז דא דארטן, איינס איז קלאר, אז וויפיל אונז האמיר געקענט דעם נפטר, האט ער אין זיך געהאט מער וואס ער איז עכט געווען, וואס אונז מיין מיר, אזוי האט דער סופר געזאגט, אז די סדר אונז, אונז קוקט מיר אן א מענטש ווייניגער וואס ער איז עכט. און נאכדעם קען מען נישט זאגן א מענטש, למשל מען בעט איינער זאל געבן הונדערט דאלער פאר צדקה, טאמער עס למשל ס'זאל זיין 112 דאלער וואלט דער מענטש נישט געגעבן די 112, ער וואלט געגעבן די 12 דאלער אויך. so א מענטש באמת וואלט געגאנגען אביסל מער וואס ער איז געגאנגען. על כל פנים די נקודה פון דעם איז, אז די מענטשן רעדן אויף א מענטש ווייניגער ווי ער איז עכט. זאגט דער הייליגער חתם סופר, מזה נוכל לדעת, דאס אז זיי האבן געזאגט, די מרגלים האבן געזאגט, אז מיט דעם וואס אונז האמיר געהערט אז די בני ענק זאגן אויף אונז אז אונז זעמיר ווי א נמל, אונז זעמיר גארנישט ווי א מוריטשקע, אונז זעמיר ווי א ווארעם, אונז זעמיר גארנישט, האבן אונז פארשטאנען אז אונז זעמיר כאטשיג כחגב, אונז זעמיר כאטשיג, זאגט דער חתם סופר, אונז זעמיר, אונז זעמיר ווי א הייזשעריק, איך בין זיכער עפעס מער ווי א מוריטשקע, עפעס בין איך דאך א טראפלע, אויב זעהר זאגט אזוי, זאג איך פאר דעם בחור, לעכטיגע בחור, וויאזוי אימער זאל דיר זאגן, ווער זאל דיר נישט זאגן, לאמיר זאגן אז דו ביסט ווייניג, די הייליגע חתם סופר זאגט אז דו ביסט מער, ס'ליגט אין דער אמת'דיגע values, אז יעדער איד זאל אמת'דיג וויסן, אונז זאל מיר אמת'דיג פארשטיין, איין רגע, די values וואס אונז האמיר, ס'איז סאך סאך מער וואס אונז מיינמיר, די פראבלעם וואס אונז האמיר דא איז אז מ'ברעכט אונטער, אבער איך וויל קומען א געדאנק, איך וויל קומען א וויכטיגע געדאנק וואס האבן אנגעהויבן אונז אנגעהויבן רעדן פונעם קאצקער, און דער אמת'דיג איז אז ס'איז דא א מדרש תנחומא, איך וויל די מדרש תנחומא, דער מדרש תנחומא זאגט, ונהיה בעינינו כחגבים, אמר הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער געזאגט, ויתרתי עליה, איך וואלט מסכים געווען אויף די ונהיה בעינינו כחגבים, אלא וכן היינו בעיניהם מקפיד אני, אויף דאס וואס עטס האטס געזאגט וכן היינו בעיניהם, ס'איז דיר שטארק אנגעגאנגען וואס די בני ענק טוט, אויף דעם בין איך מקפיד. פון ווי ווייסטו? אנדערע, ווי ווייסטו וואס ער האלט אויף דיר? וויפיל מענטשן טוישן זיך, זיי גייען נישט און זיי וואלטן זיך באמת געקענט אנקומען אויף א בעסערע פלאץ, די סיבה, ער שעמט זיך צו טון, איך גיי יעצט אריינקומען, איך גיי יעצט אריינקומען בית מדרש, מיך נעמען דאווענען, איך גיי stop ן עפעס שמועסן אין בית מדרש, איך גיי עפעס אנהייבן מיט שמירת עיניים, וואס גייט יענער זאגן, וואס וועט ער זאגן, וואס וועט ער יענץ זאגן, פייף אים אן! וואס דער רבי חיים יאיר בעיניים, עס גייט דיך אן וואס ער זאגט? דו טו וואס איז ריכטיג צו טון, טו וואס דער אייבערשטער הייסט טון, וואס איז דער חילוק וואס יענער הייסט? על כל פנים דארף מען אונז אלע זאכן וויסן, דער שפת אמת זאגט אויך אז דאס איז די נקודה פון דעם, אז די אמת איז א געבונדענע זאך, די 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 זעלבע זאך וואס האמיר געהאט, אז ונהיה בעינינו כחגבים וכן יהיה בעיניהם איז א שטארקע געבונדענע מציאות וואס איז דא, אבער וואס דען זאגט ער, אזוי קומט ארויס פונעם הייליגן שפת אמת קומט אביסל פון דעם ארויס. אז די גאנצע פראבלעם איז געווען פון די מרגלים איז געווען ווי מיר איז געפאלן ווייל אונז האבן זיך געהאלטן אונז האבן געהאט א פראבלעם וואס יענער איינער זאגט צו איך בין איך בין נישט גענוג חשוב ווייל יענער לאכט פון מיר אפ פשט דארטן פארלירסטו דיין גאנצע מציאות ווען א איד ווייסט זייער קלאר איך בין דעם אייבערשטנ'ס קינד און איך האלט מיך חשוב צו דעם מ'קוקט אריין וואס א חילוק מ'זעט ביי שאול המלך שאול המלך האט פארלוירן זיין מלוכה עס שטייט אין פסוק ויחמול שאול והעם על אגג ועל מיטב הצאן והבקר שאול המלך האט נאך אלה הצאן מה חטאו וואס זענען די בהמות שולדיג? וואס זענען די קליינע קינדער שולדיג? so שאול המלך איז אריינגעגאנגען, און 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 שמואל הנביא איז אים געקומען פרעגן, וואס האסטו געטון, רבונו של עולם, האסט דאך פארלוירן דיין מלכות. ביז די פסוק זאגט א לשון אויף שאול המלך, יען מאסתו את דבר השם, וימאסך ממלך, דער אייבערשטער האט דיך פארמיאוסט, דו קענסט מער נישט זיין מלך. וואס האט שאול המלך געזאגט פאר שמואל הנביא? חטאתי כי עברתי את פי השם ואת דבריך, איך בין עובר געווען אויפן אייבערשטן אויף דיינע ווערטער כי יראתי את העם ואשמע בקולם, כ'האב מיך גערעכנט וואס דער מענטש גייט זאגן, וואס ער גייט זאגן, וואס ער גייט זאגן, אסאך מאל אין ישיבה, בחורים לערנען, מ'קען יעצט האלט מען יעצט אינמיטן ישיבה, דער אייבערשטער זאל ווייטער העלפן, סיי ישיבה קטנה ישיבה גדולה, די בחורים קנאקן שטיקער, איך וואלט געזאגט פון, מ'הייבט שטייט אויף פריער, ס'איז א רוח סאמער איז אייביג סוף פונעם יאר, מ'הייבט אן צוזאמנעמען די אלע מסכתות אלע בלעטער, יעדער גייט אוועק מיט גאנצעטע גאנצעטע בלעטער אויסעווענדיג, און איך מ'ארבעט מ'ארבעט אויף יעדע מין וועג וואס קען זיין, איך זאג אייביג פאר די מגיד שיעורים וואס איז א חילוק וואס יענער זאגט, וואס ער גייט זאגן, וואס ער גייט זאגן, וואס ער זאגט דיר, טוה וואס איז ריכטיג צו טון, קרויף א גרויסן טראמפייטער און טוה וואס איז ריכטיג, ווען א איד טוט וואס איז ריכטיג, וואס איז א נפקא מינה, מ'קען למעשה. די מעשה וואס שטייט די גמרא איינער פארציילט מיר נאך פון איינער פון די פון די פון די כ'מיין פון רבי שלום קאמינקער. אז ס'איז געווען א, עס שטייט אין די גמרא זאגט אז ווען איינער, איינער שטייט מיט, איינער האט א בארד וואס איז צוטיילט, איז א סימן איז א נאר. איז געווען דארטן איינער וואס האט זיך דערזען מיט אזא בארד. האט ער האט ער אנגעהויבן איין רגע א רגע וואס גייט פאר און האט אנגעהויבן שלעפן, האט אנגעהויבן שלעפן אביסל פון דא, האט אנגעהויבן שלעפן אביסל פון דא, אביסל פון דא, און האט אנגעהויבן אזוי, און אזוי האט ער זיך אזוי ארויסגעשלעפט דעם גאנצן בארד, און ווייס איך ווי ווי געענדיגט די גמרא האט ער זיך געזען נקי מכל. האט ער האט ער צוגעשריבן, האט ער געענדערט אין די גמרא האט ער צוגעשריבן בדוק עם ניסן. על כל פנים, ס'איז א, וואס איז דער געדאנק שבו? דו קענסט סייווי נישט געפעלן יעדן איינעם. ווען דו גייסט אריין אין א נקודה, לאז מיך אפ. איך טו וואס איז ריכטיג, אויב וויל איך מיך טוישן, טויש איך מיך. אידן טוישן זיך כסדר. דו קענסט בעסער ווערן, קענסט וואקסן העכער, דו קענסט אלעס טון. טו וואס איז ריכטיג. בוי נישט דיינע values ווייל יענער וואס יענער זאגט, יענער האט יא געזאגט, יענער האט נישט געזאגט. ס'זאל זיך נישט דרייען אלעס וואס דו טוסט וואס יענער זאגט. טו וואס דער אייבערשטער הייסט, טו וואס דער אייבערשטער זאגט, וועט דער אייבערשטער זיכער העלפן פאר יעדן איינעם. איך האב אנגעגרייט באמת נאך אסאך אסאך חומר צו זאגן, ווען ס'וועט שוין בעזר השם עט מען עס מערטשעם משלים זיין, ס'איז אבער ווערט איך וויל מציין זיין פאר יעדן איינער ווער ס'קען אריינקוקן אין דעם הייליגן אגרא דכלה, אריינקוקן אין אגרא דכלה ווי ער ברענגט דארטן ארויס אויף במספר הימים אשר תרתם את הארץ הבאים יום יום לשנה יום לשנה, זאגט ער תשאו את עוונותיכם ארבעים עוונותיכם ארבעים שנה, אונז זעהן מיר דער אייבערשטער האט מעניש געווען אידישע קינדערלעך, ס'איז געווען קיין חשבון אז יעדן טאג פון די מרגלים איז געווען איין יאר איז מען געווען א גאנצע יאר אין מדבר, זאגט ער מידה טובה מרובה 500 מאל, ווען מען טוט א גוטע זאך 500 מאל מער, אויף יעדע מצוה וואס מען טוט, יעדע גוטע פעולה וואס מען טוט, געבט אונז דער אייבערשטער 500 מאל אזויפיל, עס איז 500 יאר, אויף יעדע הנחת תפילין באקומסטו א שכר פון 500 יאר, זאגט ער איי די וועלט קען נישט שטיין אזויפיל, ווערט אריינצוקוקן אינעווייניג ווי אזוי די הייליגע אגרא דכלה שטעלט עס אהער, זאגט מען זיך לאזן אויפן אייבערשטן, דער אייבערשטער זאל זיכער געבן פאר יעדעם איינעם לעכטיגע אידישע קינדערלעך, מען טוט אזאלכע מצוות און מעשים טובים, מען טייט אזאלכע צדקות, מען לערנט הייליגע תורה, יעדער איינער וויל זיין וואויל, יעדער איז וואויל, זאל דער באשעפער העלפן זאל מען ארויסנעמען א לימוד פון די פון די מרגלים, לאמיר זיך נעמען א לימוד אז נישט קיין נפקא מינה וואס ס'איז, אונז זאלן זיך שטארקן מיט א שטארקייט, אונז זאל מיר זיין, אונז זאל מיר נישט קוקן וואס יענער זאגט ווי ביינאיהם כחגוי, אונז זאל מיר זיין וואס אזוי דער אייבערשטער וויל, וואס אזוי אונזערע רעבעס ווילן, וואס אזוי אונזערע עלטערן ווילן, מיט דעם וועלן מיר וואקסן שטערקער, דער אייבערשטער זאל יעדן געבן שפע ברכה און הצלחה, חפץ הדעת ומנוחה, וואוילע לעכטיגע קינדערלעך, מיט די גאולה שלימה און א פרייליכע לעכטיגן שבת.